Ed eccoci qua ragazzi, mandi bentornati o benvenuti a tutti dal vostro calimero di fiducia Attenzione però, è arrivato il grande momento, no? Abbiamo Navia, a Posson, vabbè come si chiama, che chiama ovviamente la sua amica del Corazon Clorind E devo prendere l'ultima cosa Non l'ho scartata Asuniccia Iniziamo con l'ospite Nico Aspettate, che devo ancora tirare fuori Inquadriamo bene Evraio Clorind, ce l'abbiamo 62 da vincere Ok, 63, 64, fatta Andiamo per la 65 Ok, ci può stare, ci può stare Adesso è il momento della verità Oh, calma Piano piano Tu non guardare Ok Va bene Vai Vai Ok Ok Andiamo Ok Ok Che paura anch'io Ok Oh mio Dio Alla fine arriva Oh Dai Dai No Sta Basta Dai dai Fino alla fine Fino alla fine Fino alla fine Non si molla Back to back Dai Dai Non si sa mai La quarta Quarta fortunata Quarta fortunata Basta Sempre in mezzo ai c***o di Barbara Non è neanche nel banner Non so voi ma mi fa incazzare Quando ti arrivano i personaggi Che non c'entrano assolutamente nulla Con il banner Perché Buona fortuna Allora Pedro Mettetemi Pedro Per favore Nessun da Ah ok 5 10 10 Ok Con Tainari Ovviamente Perso Cioè Ho perso Baiju E ho preso Tainari Quindi Ventesima Vamos Ventesima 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 Eh magari Magari Minchia Che setos Dai Ventesima Fatta Andiamo Per la Trentesi Ma Clorinde Ti prego Appari Ti prego Ti prego Ti prego No Boh vabbè Siamo ancora all'inizio Si fa desiderare Toma Toma Ok Io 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 voglio Setos Lo voglio Andiamo per la Quarantesima Setos O chlorine Appari Per favore Appari Chiudo gli occhi Zen 4 stelle Ok Però Setos Setos Per favore Toma Ma anche un setos Perché Non compare Setos Ma dai Lo spazio non è sacrificale No ci piace Setos E' lui Che non ci piace Ok Andiamo per la Sessantesima Clorinde Timida Timida Anche lei Abbiamo un altro Setos Let's go Grazie Setos E adesso Andiamo per la Settantesima Anzi no Io andrei A 65 E poi 75 Faccio come Nico Faccio come Nico Quindi 71 Skip Ben Ma perché Sempre in me Ah no E' del banner E' del banner Stavo Stavo scherzando Stavo scherzando Che figura di merda 62 Stavo per sbagliare 72 73 E 63 Oh ce la faccio Ok 64 64 E 65 Ah niente Ok 75 Arriva alla fine Vabbè Vabbè La perdoniamo Dai Setos No Favonius Favonius Dov'è Setos E' il banner Del personaggio Non dell'arma Mi è capitato Due volte L'arma Che cazzo 79 Eccola 80 80 81 Ma dove sei Cara Eccola Ma dov'è E' persa 82 No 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 Non vado 82 Eccola 82 Ma dove sei Minchia Siamo 82 Stiamo ripetendo Eccola Da 5 minuti 83 Allagato Allagato Come lo schifo Sto pc Oh Finalmente Oh Arma Iniziamo Secca Siamo a 2 12 Via 12 Skip Oh Io devo fare così Skip La tecnica dello skip 22 Ok ci può stare Siamo ancora all'inizio Calma calma il sangue freddo Devo essere alleggiato Devo essere rilassato Ok Ok Molto bene Andiamo per la 32 Adesso Skipiamo Con lei Con lei Quanto ti voglio bene Ma adesso In questo momento Non servi a un capo Andiamo avanti Con la 52 Esima 52 Rosaria Ce lo ci sei Anche te Caro Rosaria Ti voglio tanto Tanto bene Dal mio profondo Del mio coricino Però adesso Ti devi Grazie mille Facciamo posto A un'arma Io non guardo Io Faccio la lina nanna Con la mia bella Chlorine Con la sua arma Che bello Infarto Quindi Quattro stelle Credo Io vado avanti Andiamo avanti Andiamo avanti Come la penso Cioè Secondo me Il banner armi È il più È il più difficile In assoluto Secondo me In questo gioco Eccoci Non l'ho guardato Quindi Arma di All item No L'arma di Ciao Oh E E Meno male Che l'ho selezionato Dai Chlorine Dai Chlorine Dai Chlorine Razor Ma che cazzo Ma vaffanbro Ok basta Stip Ora multi Scusate Multi Non so alpiti Ormai non lo so Quattro stelle Ok Skippiamo tutto Eh ormai Sì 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 Skippare Sempre Nel banner Delle armi Sempre Avevo paura Di perderla Questa Giuro Sono già successe Due volte Così E due volte Fino alla fine L'ho rischiata Ma Lo sculo Mi aiuta Sempre Perché se no Non riuscivo Assolutamente No Però posso dire Abbiamo lanciato Chlorine L'abbiamo uccisa E ho perso L'arma Vi avevo detto Non bisogna mai Sacrificare il personaggio In cui vai a pullare